Posw Doi Kita bunuh let mana? Ini sign tu makin ini. Ale pasti sini yo bunuh le, mulai thak tau pai pika. I bohong sela kurung mani ongkha no thanai saptaro khana kana Bopha Basano Togoi Bwthal Hinnai. Ei bohong sela bai Togoi Bwthal nai di taksute thui sarap jaro komle kasa kasa. I boroksa ale khana kai nu khai okse walo si Tamaka Bini Basa bohong sela bai Bwkhuk Togoi Bwthal makha Bobohai Bo Hambai di borok chani bakhago bokorogo tama habbai ka bini ingke angkaisa kok sana musugo takuro bukuro jottono ani kok samani saya sugya tonghai an mabrodi ba ano saya tamandi jat bongni kongnose ang bongno phirungna nayo waisa ba salsa samani tongo salsa ya delinu samani tongo sini para botongo kristan ke kristanok sagotama kristano kai sokmanung ya mui masaya ba soknung ya mui saya borboy bulai toglai kai koja onglaya kontul makhe thamsi no ni salayo to ingke bobo kai sa dalong to kono dino hindu ongoi maya ba sunatan ongoi maya o kai sa kristan bobo ingka thamsi koroi kristan no borboy bulai toglai kai koja ongya ke bota khani jin asta nijini basa niji saya mazar go nijini nge makhano go basano pran nong gamai potang khai bini pran Bobohai Bo Togoi Bwthal ka ba bini bakha go kyapung mayang liya dai obo ma saboya mangnoi kaisa 13 bosor kaisa 4 bosor 13 bosor nge sikla se ong kha tonmali ganang ge sikla se ong kha Bobohai na tanga phok asuk bohong sela bai Togoi Bwthal makha no comment khai sadi ani video khai mandi saya na ang kok samandi saya na oboroksa Bini Basa no Togoi Bwthal manui saya ani video zen no tonero joto comment ke sadi please comment khe ta tong ang to bahai video rong ang bisi khainai ani sakang je kaisa reaction video ro khai tong mani obo nokni borok bai hinjago bahai video ro ta khai di delete khai tinga ang joto delete khai paikha ang aro bahai video khaya mohai rok to ang khainai ke oborok sano tama sana musuk no comment ke sadi okasun Posw Doi Kita bunuh let mana? Ini sign tu makin ini. Ale pasti sini yo bunuh le, mulai thak tau pai pika no. Ale sunaro bisa kang galim sana.